O, krznonice! Mario Mandžukić. Čik, brani. Trebam se malo više potruditi, a ne bolati se ovo. Nisu gluposti, izađi i ti slobodno iz tog mraka da te mama snimi. Kad već snimam, ovom padu, ovome pobjedu. Ajde to meti puci, ne znaš ti brani, probušći ti svaku. Nakon što ja ovo ću možda malo braniti. Kupite pipina, slažem malo kada za samo. Aha, Nevene dobio zgo. E, a znaš kak je on ima sreće što je ljevak i može tako izvole, ja sam kupio. A naravno je teško. Da, ja moram se tam baš stojiti. I ti se meni smije. Kaka predsjedniče? Aha. Kupite ga u restoranima, gdje sam nikad probao. Pipina Rex. Blizu? Bravo! Nije ušla. Već mi se skače. Gdje sam se upao Petro? Nemoj ga udarati. Nisam namjerno. Ne možeš tako pojeti ništa grao, ništa. Oooo. Degera. Škarice. A napriš kako se da keks. Pa što si uzeti sam. Aj to mi iziđi iz tog mraka, samo ti leđa snimam. Aj se ti malo. Ja ponovim. Mama, volim te. Nevena, Volim ja mrzim. tebe, volim i Nevena. Ovo nije bila svrha bušenja. Evo prekačem glasanje. Baš to nije bilo bušenje. Gledaj smo kako se bušenje. Gol sezone. Ovo jes. A daj, ajde. Znanje? Šta je to? Znanje? Joj. Da stisnem sam pauzu. Da stisnem pauzu, mama. Eto, snimam. Ej, jebi ga sad. Snimi govno. Nema više snimanja. Sad stisni pauzu. Stisni pauzu. Kad nećete vi mene, ja samo sebe. Ljepotice. Mama, ajde onu fotonom. Neće. Ono, bla. Mama, da napravi, smijem se, a plaćam mi se. Aj, mama, ono. Aj, mama, ono. Evo.